Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Fragen heute Abend. J'aimerais te demander ce soir, Glaubst du, dass Ketten zerbrochen werden müssen? est-ce que tu crois que les chaînes doivent être brisées? Kannst du sehen, wie du in Jesu Namen Ketten zerbrichst? Est-ce que toi tu peux voir qu'au nom de Jésus tu brises des chaînes? Kannst du es sehen, Est-ce que toi tu peux le voir? dass du Ketten zerbrechen wirst Que toi tu vas briser les chaînes und dass Menschen frei werden? et que des gens vont être libres, Dass Menschen frei werden. que des gens vont être libres, Frei. libres. Ich möchte, dass du gerade diese Salbung, dass sie dich berührt. J'aimerais que cette onction te touche maintenant, Dass du Ketten zerbrechen kannst. que tu puisses briser les chaînes, Dass es etwas ist, nicht allein heute Abend, que c'est quelque chose pas seulement pour ce soir, sondern dass es etwas ist in deinem Leben. mais que ce soit quelque chose pour ta vie. Dass du geistliche Ketten zerbrechen kannst. Que tu puisses briser des chaînes spirituelles Im Gebet, dans la prière, der Proklamation. dans les proclamations. Du wirst Ketten zerbrechen. Tu vas briser les chaînes. Die Gefängnisse werden aufgehen. Les prisons vont s'ouvrir. Menschen werden rauskommen, Les personnes vont sortir weil eine Armee aufsteht. parce qu'une armée se lève Und die wird Ketten zerbrechen. et ils vont briser les chaînes. Ist egal, wo du bist. Peu importe où tu te trouves, Empfang es. reçois-le, Empfang es. reçois-le, Empfang es. reçois-le. Du wirst Ketten zerbrechen. Tu vas briser les chaînes. Dein Gebetskreis wird nicht mehr vor der Klagemauer sein. Ton groupe de maison de prière va plus être dans le mur, devant le mur de lamentation. Du wirst lernen, Ketten zerbrechen. Tu vas apprendre à briser les chaînes. Du wirst Sehnsucht haben danach. Tu vas avoir soif de cela. Der Geist Gottes in dir L'Esprit de Dieu en toi möchte nicht jammern, ne veut pas gémir, sondern möchte Ketten mais zerbrechen. il veut briser les chaînes. Er möchte Ketten Il veut zerbrechen. briser les chaînes. Und du sollst dich eins machen Et toi, tu dois te faire un mit dem Geist Gottes in avec dir. l'Esprit de Dieu en toi. Spür gerade den Geist Gottes in dir. Sens maintenant l'Esprit de Dieu en toi. Spür ihn. Sens-le. Möchte er Ketten zerbrechen Est-ce que lui voudrait briser les chaînes? oder möchte er jammern? Ou est-ce qu'il veut gémir? Spür den Geist Gottes in dir. Sens l'Esprit de Dieu en toi. Mach dich eins mit ihm. Fais-toi un avec lui. Sag ihm, Dis-lui, du wirst Ketten zerbrechen. tu vas briser les chaînes. Sag ihm sogar, wir werden miteinander Ketten zerbrechen. Dis-lui aussi, nous, on va ensemble briser les chaînes. Es kommt gerade etwas in dich hinein. Il y a quelque chose qui vient en toi maintenant. Spürst etwas bewegt sich in dir Il y a drin. quelque chose qui en toi bouge. Weißt du, was das ist? Tu sais ce que c'est? Dein Geist wacht gerade auf. Ton esprit est en train de se réveiller. Dein Geist sagt gerade Yes. Ton esprit est en train de dire oui, Ich will das. moi je le veux ça. Ich will. Moi je veux ça. Dein Geist möchte nicht schlafen. Ton esprit ne veut pas dormir. Er möchte geweckt sein. Il veut être réveillé. Wow. Spürst du ihn gerade? Tu le sens maintenant? Spürst du diesen Geist in dir drin? Tu sens cet esprit en toi? Der möchte boxen. Il lui voudrait faire de la boxe. Der ist nicht religiös. C'est pas un esprit religieux. Der hat Vollmacht. Il a la toute puissance. Und er möchte etwas zerbrechen. Et il voudrait briser quelque chose. Seid ihr bereit? Est-ce que vous êtes prêts? Komm, ich zähl bis auf 3. Je compte jusqu'à 3. Und du zu Hause kannst Et toi à mitmachen. la maison aussi, tu peux faire avec. Und wir werden einen Siegesschrei Et rauslassen. on va pousser un cri de victoire. Es ist nicht du, wie schreien wirst allein, C'est pas toi qui va crier tout sondern seul, dein Geist in dir wird mais schreien. son esprit en toi va crier. Er will Il rausgehen. veut sortir. Er wird diese Mauer von Jericho wie dich ruhig zerbrechen. Il va briser ce mur de Jéricho qui est autour de toi. Bist du bereit? Est-ce que tu es prêt? 1, 1, 2, 2, 3. 3.
gut. C'est bon. Ich spüre gerade, wie Gott sagt, es ist gut so. Je sens comme Dieu dit, c'est bon ça. Es ist gut. C'est bon ça. Wow. Und weißt du, wenn dein Nachbar zu Hause Et si chez toi à la maison, ton voisin, reklamiert, weil du so laut warst, il réclame parce que c'était trop fort, lad ihn morgen Abend ein. invite-le demain soir. Ich weiß nicht warum, aber Je sais pas pourquoi, mais es ist eine Tür il y aufgegangen. a une porte qui s'est ouverte. Es ist eine Tür aufgegangen. Une porte s'est ouverte. Eine Tür im Himmel ist aufgegangen. Une porte s'est ouverte dans le ciel. Und ich sehe gerade, wie die Herrlichkeit Gottes in den Raum kommt. Et Jetzt. je vois que la gloire de Dieu descend dans la salle ici. Es kommt gerade. Ça vient maintenant. Die Herrlichkeit Gottes soll auch bei dir zu Hause kommen. La gloire de Dieu doit aussi venir chez toi, à la maison. Wow, es kommt. Ça vient. Es kommt gerade. Ça vient maintenant. Wow. Der Staub vom Alltag geht weg, La poussière du quotidien s'en va. weil die Herrlichkeit Gottes jetzt kommt. Parce que la gloire de Dieu vient maintenant. Einige wären heute Abend zu Hause, Certains d'entre vous, chez vous, à la maison, Begegnung mit Engeln haben. vous allez avoir des rencontres avec des anges. Du wirst merken, dass in dein Raum Tu vas remarquer que chez toi, à la maison, dans ta salle, kommt etwas rein. il y a quelque chose qui rentre. Und du wirst wissen, es sind Engel in deinem Raum drin. Et tu sauras qu'il y a des anges qui sont avec toi. Engel, liebe Kämpfer Gottes. Les anges aiment les battants de Dieu. Engel, liebe Kämpfer. Les anges aiment ceux qui se battent, les battants. Vor der Klagemauer streiken sie gerade. Ils sont en train de faire la grève devant le mur de lamentation. Sie kommen zu den Kämpfern. Ils viennent chez ceux qui se battent. Kommen gerade. Ils viennent maintenant. Ich sag, was der Herr mir gerade zeigt. Je dis maintenant ce que le Seigneur me montre Ich maintenant. sehe gerade Engel, Je vois des anges maintenant die deine Schulter, deinen Rücken berühren. qui touchent ton épaule, ton dos maintenant. Es berührt dich gerade jetzt. Ça te touche maintenant. So wie eine Kämpfersalbung über dich kommt. C'est comme une onction de guerrier se met sur toi maintenant. Es kommt. Ça vient maintenant. Es kommt gerade. Ça vient maintenant. Wow. Ich sehe gerade, wie Gott sagt, Je vois maintenant que Dieu dit, ich kann heute Abend ce soir je peux dich im Geist versetzen. Je peux dans l'esprit t'emmener quelque part. Ich kann dich an andere Orte bringen. Je peux t'emmener à d'autres endroits. Heute Abend, Ce soir, während du betest, pendant que tu pries, geht dein Geist an andere Orte. il y a ton esprit qui va aller à d'autres endroits. Das ist etwas Normales. C'est quelque chose de normal. Es geschieht gerade jetzt. Ça se passe maintenant. Es war nicht vorgesehen, C'était pas prévu. aber ich sehe gerade, wie ich in diese Ebene des Übernatürlichen reingehe. Je vois que je rentre dans ce niveau du surnaturel. Es geht gerade auf. Ça s'ouvre maintenant. Weißt du, du bist berufen, Tu sais, tu es appelé ins Übernatürliche reinzugehen. à rentrer dans le surnaturel. Du bist gerufen. Tu es appelé. Du bist gerufen. Tu es appelé. Tage zu haben, wie du vom Natürlichen ins Übernatürliche gehst. D'avoir des jours où tu passes du naturel au surnaturel. Du musst nichts leisten. Tu n'as pas besoin de faire quelque chose. Der Heilige Geist macht es. Le Saint-Esprit le fait. Er macht es. Il le fait. Danke, Herr, dass Feuer da reinkommt. Merci que le feu vient, Seigneur. Dass da gerade jetzt Feuer Que reinkommt. le feu vient maintenant. Herr, und was diese Fahne heute Abend berührt, wird Feuer bekommen. Et ce que touche maintenant, que tu touches ces drapeaux, ça va avoir le feu maintenant. Wow. Heute Abend werden sie noch dienen. Ce soir, ils vont encore servir. Da ist etwas drin Il y a gerade. quelque chose qui est dedans, là-dedans, dans les In Jesu drapeaux. Namen. Au nom de Jésus. Wow. Komm, atme einmal noch tief ein. Inspirez encore profondément. Wow. Wow. Danke, Jesus, dass du da bist. Merci, Jésus, que tu es là. Und du bist gut. Et tu es bon. Und danke, Herr, Et merci, Seigneur, dass wir eine fantastische Woche werden qu'on haben. va avoir une semaine fantastique. Wir werden auf geistliche Ebene On kommen, va aller dans des niveaux spirituels wo einige noch nie waren. où certains n'étaient encore jamais. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Und ihm zur Ehre. Et à lui toute la gloire. Amen. Amen. Dankeschön. Merci.
freue mich, dass du da bist. Je me réjouis que tu es là, Auch du am Fernseher und am Computer. ou toi devant ta télé, ton ordinateur. Von gestern Abend bis jetzt waren fast 14.000 Leute drauf, De hier à aujourd'hui, il y avait presque 14 000 personnes. die sich angeschlossen haben. Je t'entends pas bien. Von 14.000 Leuten von verschiedenen Nationen. Les 14 000 personnes de différentes nations. Sie waren alle da. Ils étaient tous là. Und ich glaube, es ist etwas, wie hoch wird gehen. Et je crois que c'est quelque chose qui va augmenter. Weißt du, wenn Gott spricht, Tu sais, quand Dieu parle, mach etwas, fais quelque chose, dann macht Gott die Türe auf. et Dieu ouvre les portes. Verstehst du? Du brauchst gar Tu nicht viel comprends? machen. T'as pas besoin de faire quelque chose. Du musst einfach bereit sein, gehorsam zu Il faut sein. que tu sois simplement obéissant. Gib vielleicht das. Das linke Ohr geht besser bei ihr wahrscheinlich. Mein Thema ist nicht normale Fürbitte machen. Mon thème, ce n'est pas faire de l'intercession normale. Es ist auch nicht meine Hauptberufung, C'est pas mon appel premier. sondern ich spüre mit drin, wie Gott sagt, Pierre, ruf eine Kampfarmee, eine Armee, prophetische Armee. Mais je sens que Dieu dit appelle une armée qui se bat. Gott möchte, dass Menschen anfangen zu kämpfen, Reich Gottes zu bauen. Dieu voudrait que les gens se battent pour construire le royaume de Dieu. Die Berufung eines Pastors L'appel d'un pasteur, sind Leute zu streicheln. c'est de caresser les gens. Die arme, verletzte Schäflein. Les pauvres brebis blessés. Oh, du Armes, Gott liebt dich, Gott liebt dich. Oh toi, la pauvre, Dieu t'aime, Dieu t'aime. Und nach 30 Jahren ist das Schäflein so dick, dass es platzt. Et après 30 ans, le petit brebis est tellement grosse qu'elle explose. Okay. Manchmal so ganz einfache Beispiele kann man gut behalten. Parfois des exemples tout simples comme ça, on peut bien les garder. Du kannst dich morgen früh im Spiegel anschauen, Demain matin, tu peux te regarder dans le miroir, im Geist. dans l'esprit. Gott möchte, dass wir Kämpfer und Kämpferin Gottes werden. Dieu voudrait qu'on soit des battants de Dieu. Und ich glaube, Gott liebt Kämpfer. Et je crois que Dieu aime les battants. Und ich glaube, das ist der Grund, warum Gott David so lieb gehabt hat. Et je crois que c'est la raison pourquoi Dieu a tellement aimé David, Dieser Goliath, ce Goliath, dieses dämonische Wesen. cet être démoniaque. Er hat das Volk Israel verhöhnt und Gott verhöhnt. Il avait maudit Dieu, maudit le peuple d'Israël. Und dieser kleine David Et ce petit David, war ein Kämpfer. c'était un battant. Und das hat Gott gefallen. Et ça plaisait à Dieu. Und ich glaube, Gott liebt Kämpfer. Et je crois que Dieu aime les battants. Was meinst du? Qu'est-ce que toi tu crois? Und wir können uns entwickeln als Kämpfer. Et nous, on peut se développer en tant que battants. Wir sind manchmal geboren worden, Parfois, on est né, ich möchte mal fast sagen, im Luxus. je veux dire peut-être dans le luxe. Wir haben alles, was wir brauchen, zu Hause gehabt. On avait tout ce qu'on avait besoin à la maison. Ich glaube, die wenigsten von euch haben Hungersnot gehabt. Je crois qu'aucun d'entre vous n'avait manqué de quoi que ce soit, n'avait faim à la maison. Du musstest nicht kämpfen zum Überleben. Tu n'avais pas besoin de te battre pour survivre. Wir sind gesegnet gewesen. On était bénis, Vergleichbar so viele andere Menschen. comparé à beaucoup d'autres personnes, Aber wir haben einen Gott. parce que nous, on a un Dieu. Da kann dieses Schäflein manchmal verwandeln in ein Löwe. Et parfois, il peut transformer cette petite brebis en un lion. Und es ist so meine tiefste Sehnsucht, eine Gebetsarmee zu haben, zu Kämpfer. Et ça, c'est mon désir le plus profond, d'avoir comme ça une armée de prière pour se battre. Keine religiöse Leute, Pas des gens religieux, keine perfekte Leute, pas des gens parfaits, komische Leute, des gens bizarres, aber Kämpfer. mais des battants. Amen. Amen. Und ich glaube, das ist etwas, was wichtig ist. Et je crois que c'est quelque chose qui est important. Und ich glaube, Gott möchte uns lernen, Et je crois que Dieu veut nous enseigner wie kann man so in dieser Armee Gottes zu Kämpfer werden. comment est-ce qu'on peut devenir un battant dans cette armée de prière. Wenn du in den Kampf gehst, Quand tu vas dans la guerre, dans le combat, ist etwas, wie ganz wichtig il y a ist. quelque chose qui est très important, Wäre es für dich, qui est pour toi, wäre es gegen dich. qui est contre toi. Wenn du ein bisschen normal denken kannst, Si tu peux penser un tout petit peu logiquement, ist immer so wissen, wäre es auf deine Seite und wäre es gegen il dich. faut toujours que tu saches qui est pour toi et qui est contre toi. Wenn man Fußball spielt, Dans un jeu de football, dann hat man zwei verschiedene Trikots. donc il y a deux sortes de t-shirts.
Die, die mit dir spielen und die, die gegen dich spielen. Ceux qui jouent avec toi et ceux qui jouent contre toi. Und ich habe das mal selbst schon erlebt, Et moi, j'ai souvent vécu aussi dass während dem Fußballspiel que pendant qu'on jouait au foot, einer sein Trikot gewechselt il hat. y en a un avec qui avait échangé les t-shirts. Und er hat das Trikot vom Gegner Et angezogen. il a pris le t-shirt de l'autre équipe. Und tatsächlich haben viele Leute den falschen Pass im falschen Mann gemacht, Et effectivement, beaucoup ont fait la mauvaise passe de la balle au mauvais joueur weil sie aufs Trikot geschaut haben. parce qu'ils avaient regardé sur le t-shirt. Und es ist wichtig zu wissen, wer ist für dich, wer ist gegen dich. Et c'est important de savoir qui est pour toi et qui est contre toi. Und heute Abend möchte ich über die zwei Kategorien Leute sprechen. Et ce soir, j'aimerais parler de ces deux genres de personnes, Wer ist für dich und wer ist gegen dich? qui est pour toi, qui est contre toi. Mit wem soll ich anfangen? Avec qui je dois commencer? Für dich. Da kannst du früher nach Hause gehen. Pour moi, alors tu peux rentrer plus tôt. Okay, fangen wir an mit, wer ist Okay. mit dir? On commence avec ça. Der mit dir ist der Gott, wie Himmel und Erde gemacht hat. Celui qui est avec toi, c'est celui qui a fait le ciel et la terre. Er hat sogar den Teufel gemacht. Il a même créé Satan. In ihm ist das ganze Universum ist in seiner Hand. Et dans tout l'univers est dans sa main. Er ist allgegenmächtig Il est omniprésent. und kann überall sein. Il peut être partout. Gott ist mit dir. Dieu est avec toi. Amen. Amen. Gott ist mit dir. Dieu est avec toi. Und wenn du gesündigt hast, Et si tu as péché, oh, er läuft er weg. il s'en va. Nein, Non. Gott ist mit dir, auch wenn du gesündigt hast. Dieu est avec toi même si tu as Wow. péché. Ich spüre schon wieder religiöser Geist. Je sens déjà que l'esprit religieux est en train de... Ich habe gelernt bekommen, wie ich Christ geworden bin, Quand je suis devenu chrétien, moi j'ai appris, wenn du Befreiungsdienst machst, quand tu fais de la délivrance, ist ganz wichtig vorher c'est très important avant Fasten de jeûner, und alles Sünde bekennen, reconnaître tous tes péchés, alles sauber machen, de faire tout propre, sonst bist du in Lebensgefahr. sinon tu es en danger de mort. Ich bin frischgläubig gewesen. Moi j'étais nouveau converti, Dann habe ich das geglaubt. alors je croyais ça. Und dann, wie jemand gekommen ist und brauchte Et quand Befreiungsdienst, quelqu'un venait et avait besoin de délivrance, dann habe ich das probiert zu machen. alors j'avais essayé comme ça. Dann habe ich Gemeinschaft gehabt mit dem Ankläger der Brüder, der kennt sich gut aus. Alors j'étais en compagnie des accusateurs des frères, et qui savaient bien comment on faisait. Und da hat man erzählt, was alles in meinem Leben falsch läuft. Et ils me racontaient tout ce qui allait pas dans ma vie. Dann habe ich keinen Glauben mehr gehabt. Après, j'avais plus de foi. Da konnte ich mich nicht mehr trauen, gegen Befreiungsdienst zu Après, machen. j'osais plus faire de la délivrance. Ich habe an religiöse Lüge geglaubt. Je croyais aux mensonges religieux. David sagt, David dit, Herr, du bist meine Vergebung. Seigneur, tu es mon pardon. Er sagt nicht, Herr, bitte vergib mir. Il dit pas, s'il te plaît, Dieu, pardonne-moi. Er sagt, Herr, du bist meine Il Vergebung. dit, toi, tu es mon pardon. Die Vergebung Gottes lebt in dir. Le pardon de Dieu vit en toi. Und wenn der Heilige Geist dir das sagt, Et quand le Saint-Esprit te dit quelque chose, kannst du in Ordnung machen. tu peux mettre en ordre. Aber Gott ist mit dir. Mais Dieu est avec toi. Auch wenn du Fehler gemacht hast. Même si tu as fait des fautes. Auch wenn du keinen guten Charakter hast. Même si tu n'as pas un bon caractère. Auch wenn nicht 2 Stunden Bibel gelesen hast. Même si tu as lu 2 heures la Bible. Nicht. Si tu n'as pas lu la Bible. Gott ist trotzdem mit dir. Dieu est quand même avec toi. Amen. Amen. Gott ist mit dir. Punkt 1. Dieu est avec toi. Point numéro 1. Jesus ist mit dir. Jésus est avec toi. Er ist der Sohn Gottes. Il est le Fils de Dieu. Er hat jede Autorität. Il a toute autorité. Und ein Tag wird jedes Knie sich beugen vor ihm. Et un jour, tout genou se pliera devant lui. Und sein Wort hat Kraft. Et sa parole a de la puissance. Und Jesus ist mit dir. Parce que Jésus est avec toi. Er ist mit uns. Il est avec nous. Wow. Der Vater und der Sohn ist mit dir. Le Père et le Fils sont avec toi. Und dann mal noch etwas. Encore une chose. Wir haben der Heilige Geist. On a le Saint-Esprit. Der wohnt in uns. Il habite en nous. Die Salbung ist da. L'onction est là. Der Heilige Geist ist der Geist Gottes. Er ist Gott. L'Esprit de Dieu, c'est l'Esprit de Dieu. Und ist der, der uns führt. C'est celui qui nous dirige. Wenn wir in den Kampf gehen, Quand on va dans le combat, ist er führt uns. c'est lui qui nous dirige, qui nous guide. Fang nicht an zu kämpfen, Ne commence pas à te battre weil du den Heiligen Geist ignorierst. si tu ignores le Saint-Esprit. Steh nicht auf, wenn er sagt, bleib sitzen. Ne te lève pas si lui te dit reste assis. Aber wenn er sagt, Attacke, Mais si lui dit attaque, dann muss Attacke machen. alors il faut qu'on attaque. Der Heilige Geist ist der, der uns führt in jedem Kampf drin. Le Saint-Esprit, c'est celui qui nous dirige dans tous les combats.
Ich bin heute Abend da, Ce soir, je suis là, nicht weil ich viel Wissen habe pas parce que j'ai beaucoup de savoir, und nicht weil ich ein großer Theologe bin, pas parce que je suis un grand théologien, aber ich weiß, der Heilige Geist wird mich führen heute Abend. mais je sais que le Saint-Esprit va me diriger ce soir. Und das ist total entspannend. Et ça, c'est vraiment quelque chose qui détend. Und dann haben wir Engel. Alors, on a des anges encore. Wenn Gott Quand Dieu, mit dir ist, s'il est avec toi, wenn Jesus Christus dein Erlöser ist, quand Jésus-Christ est celui qui te sauve, wenn der Heilige Geist uns führt, quand le Saint-Esprit nous dirige, dann wirst du sehen, die Engel Gottes werden da sein. tu vas voir que les anges de Dieu vont être là. Heute Nacht bin ich aufgewacht Cette nuit, je me suis réveillée, und ich war im Gebet. j'étais en prière. Plötzlich habe ich etwas gesehen, wo ich noch nie gesehen habe. Tout d'un coup, j'ai vu quelque chose que j'ai jamais vu. Ich habe gesehen, was eine Legion Engel ist. J'ai vu ce que c'était une légion d'anges. Ich habe am Leben schon viele Engel gesehen, Dans ma vie, j'ai déjà vu beaucoup d'anges, aber ich habe gesehen ganze Legionen. mais là, j'ai vu des légions d'anges. Und sie sind gestanden wie eine Armee. Ils étaient là, debout comme une armée. Und ich glaube, die sind verteilt auf der ganzen Erde. Et je crois qu'ils sont comme ça sur toute la terre. Und sie wissen, der Kampf hat angefangen. Et ils savent le combat a commencé. Die Christen noch nicht, Pas encore les chrétiens, aber die Engel. mais les anges. Und ich sah, sie stehen wie eine Armee, so 50, nochmal 50 und nochmal Et 50. je les voyais comme ça, vraiment une légion. Ils étaient comme ça en rangée, 50, 50, 50. Die sind gestanden wie eine Armee. Ils étaient vraiment debout comme une armée. Und sie waren bereit für den Kampf. Et ils étaient prêts au combat. Auf was warten die? Et qu'est-ce qu'ils attendent, eux? Auf dich. Toi, ils t'attendent, toi. Auf unsere Gebete. Ils attendent nos prières, Auf unsere Befehle. nos ordres, Aus unserem Kampf. notre combat. Sie warten, bis wir anfangen. Ils attendent que nous, on commence. Die Engel machen nichts, wenn du nicht bereit bist. Les anges ne font rien avant que toi, tu sois prêt. Ich war vor 2 Jahren mit meiner Frau nach Südfrankreich gefahren Il y a 2 ans, j'étais avec mon épouse dans le sud de la France. und Gott hat uns eine ganz besondere Stadt gezeigt. Et Dieu m'avait montré très spécialement une ville. Ich soll dorthin gehen. Il faut que j'aille là-bas. Dann habe ich gesagt, soll ich eine Gemeinde suchen zum Predigen? Alors je disais, est-ce qu'il faut que je cherche une assemblée où je dois prêcher? Gott sagt, nein, du gehst nicht zum Predigen. Et il disait non, Dieu me disait non, non, tu vas pas prêcher. Und am Abend sind wir in diese Stadt gegangen. Et le soir, on est allé dans cette ville. Einfach zum Rumlaufen. Simplement, on s'est promené. Und plötzlich in einer Straße oben spürten wir alle beide ganz stark die Gegenwart Gottes. Et tout d'un coup, on sentait comme ça dans une rue, tout au bout, fortement la présence de Dieu. Alle beide. Tous les deux. Und zu der Heilige Geist gesagt, ruf Engel. Et le Saint-Esprit me dit, appelle des anges. Sie kamen, ganz viele Engel kamen. Donc il y a plein d'anges qui sont venus. Und da war ein großer Chefengel dabei. Et il y avait un grand ange, ça c'était un chef qui était avec eux. Und der Heilige Geist gibt dann die Impuls, ich soll mit ihm reden. Et le Saint-Esprit comme ça me donne l'envie de lui parler, de lui dit de parler. Und dann war diese theologische Frage, darf ein Mensch mit einem Engel reden? Et alors il y avait cette question théologique en moi. Est-ce qu'une personne a le droit de parler avec des anges? Und der Herr sagt, ja. Le Seigneur dit oui. Und dann ist dieser Engel gestanden und hat mit mir gesprochen. Et alors cet ange était là et il parlait avec moi. Und dann sagte Pierrot, ich habe eine Botschaft. Et il me dit, Pierrot, moi j'ai un message. Ich möchte, dass die Kinder Gottes es wissen. J'aimerais que les enfants de Dieu le sachent. Fürbitter und Engel sollen mit zusammenarbeiten. Les intercesseurs et les anges doivent travailler ensemble. Und ich sagte, Herr, wie? Et je disais, Seigneur, mais comment? Und der Engel sagte mir, Et l'ange me dit, wir haben die Pläne der Erweckung von der Stadt. nous, on a les plans du réveil pour la ville. Wir haben sie schon lang. Ça fait longtemps qu'on les a. Aber wir können nichts machen, wenn ihr sie nicht betet. Mais nous, on ne peut rien faire si vous ne vous le priez pas. Und ich wusste, jede Stadt hat der Engel der Stadt, können an die Bibel sehen. Et je sais que chaque ville a son ange. Ça, c'est écrit dans la Bible. Laodicea, L'Odyssée. die ganze Städte, der Engel von der Stadt. Toutes ces villes, c'est les anges des villes. Und er hat mir gesagt, was der Engel von der Stadt hat, der Plan von der Erweckung von Gott, was geschehen soll. Et il dit, l'ange de la ville a un plan de Dieu pour cette ville. Und wenn die Engel mit der Menschen nicht kommunizieren, dann wird es kein richtiges Gebet sein. Alors, et si les humains ne communiquent pas avec les anges, ce n'est pas des vraies prières. Und wenn wir in den Kampf gehen,
Et quand on va dans le combat, müssen wir wissen, es sind Engel an unserer Seite. il faut qu'on sache qu'il y a des anges à nos côtés. Wenn der Heilige Geist uns führt, Quand le Saint-Esprit nous dirige, macht er keine Sorgen, ne te fais pas de soucis, sie werden mitgehen. ils vont aller avec toi. Aber ich glaube, es muss eine enge Zusammenarbeit kommen zwischen Engel und Fürbitter. Mais je crois qu'il faut qu'il y ait vraiment cette collaboration très proche entre les intercesseurs et les anges. Und wenn du in den Kampf gehst, Et quand tu vas dans le combat, wirst du sehen, dass Engel an deiner Seite stehen. tu vas voir que les anges sont à tes côtés. Sogar bei Jesus, Aussi chez Jésus, der 40 Tage in der Wüste war quand il était 40 jours dans le désert, und hat den Teufel konfrontiert, il avait confronté Satan. kamen Engel und haben ihm gedient. Il y a des anges qui sont venus et qui l'ont servi. Ich habe es selbst schon erlebt, Moi-même, je l'ai déjà vécu. dass am Ende von einem Kampf Engel gekommen sind und haben mich berührt. Quand, à la fin d'un combat, des anges sont venus et m'ont touché. Und die Kraft Gottes kam wieder. Et la puissance de Dieu est revenue. Und du musst wissen, Engel sind mit uns. Et il faut que tu saches, les anges sont avec nous. Und jetzt haben wir noch etwas. Maintenant, on a encore quelque chose. Die meisten Christen denken nicht dran. Les majorités des chrétiens ne pensent pas à ça. Aber im Hebräerbrief steht geschrieben, Mais dans Hébreu, il est écrit dass wir umzingelt sind qu'on est entouré von einer Wolke der Zeugen. d'une nuée de témoins. Und da schreibt er über diese ganze Glaubensleute von Abraham bis alle runter. Et là, il est écrit de tous ces hommes de foi, de Abraham et tous ses descendants. Und die sind uns rum, Et ils sont autour de nous uns zu ermutigen zum Kämpfen, steht geschrieben. pour nous encourager à combattre, il est écrit. Wer ist denn alles in dieser Wolke der Zeuge drin? Qui est donc dans ce nuage de témoins? Die ganze Glaubenshelden. Tous les héros de la foi. Aber es hat nicht aufgehört vor 2000 Jahren, Mais ça ne s'est pas arrêté il y a 2000 ans. sondern regelmäßig kommen Leute, die sterben im Glauben in Mais diese Wolke hinein. Mais régulièrement, ce sont les gens qui meurent dans la foi, qui rentrent dans cette nuée. Wir hatten hier in der Gemeinde vor einigen Jahren ein junges Mädchen. Ici, dans l'église, il y a quelques années, on avait une jeune fille. Und sie hat im Lobpreis mitgemacht. Elle faisait partie du groupe de louanges. Und sie war sehr prophetisch. Elle était très prophétique. Und dann ist sie an Krebs gestorben. Et alors, elle est morte du cancer. Und sie war gerade dran, Medizin zu studieren. Elle était juste en train d'étudier la médecine. Und es hat mein Herz zerbrochen. Ça avait brisé mon cœur. Und im Moment, dass sie gestorben ist, Et au moment où elle est décédée, ich war gerade auf der Autobahn, j'étais juste sur l'autoroute. hatte ich eine Vision. J'avais eu une vision Und ich sah sie ganz weiß angezogen et je la voyais habillée tout en blanc und sie hat ein Schwert in der Hand et elle gehabt. avait une épée à la main. Und sie stand neben Jesus. Et elle était à côté de Jésus. Und Jesus sagte, Piero, hol sie nicht zurück. Et il disait, Pierrot, ne la recherche pas. Sie ist bei mir. Elle est chez moi. Sie ist in dieser Wolke der Zeuge drin. Elle est dans cette nuée de témoins. Und du wirst ab und zu etwas hören davon. Et de temps en temps, tu vas l'entendre. Das hat mein Herz total getroffen. Ça avait vraiment touché mon cœur. Aber ich will es kurz machen. Mais je vais écourter maintenant. Einige Leute im Gebet haben sie gesehen. Certains qui ont fait, dans la prière, un moment de prière, l'ont vue. Ich weiß, sie ist in der Wolke der Zeuge drin. Je sais qu'elle est dans cette nuée de témoins. Glaubst du, Est-ce que tu crois dass in der Wolke der Zeuge que dans la nuée de témoins, es Leute gibt, die dich kennen qu'il y a des gens qui te connaissent, und wie du gekannt hast? que toi tu as connus? Die meisten von euch, La majorité d'entre vous die zum Glauben gekommen sind, qui sont venus à la foi, hat jemand für dich gebetet. quelqu'un a prié pour toi. Und vielleicht diese Person, die für dich gebetet hat, Et peut-être que cette personne qui a prié pour toi, ist gestorben, elle est morte zum Herrn gegangen. et allée au Seigneur. Und viele sind gestorben und sie warten, bis der Herr, die Auferstehungskraft kommt. Et beaucoup attendent jusqu'à ce que la puissance de la résurrection vienne. Aber einige werden diese Wolke der Zeuge sein. Mais certains vont être dans cette nuée de témoins. Und sie sind um dich rum. Et ils sont autour de toi. Und wenn du im Kampf bist, Et quand tu es dans le combat, sie sind da. ils sont là. Wir vergessen so Sachen. On oublie ces choses. Wir schauen auf unsere Gefühle, On regarde sur nos sentiments, auf unser Verstand. sur notre intelligence. Kannst du dir das vorstellen? Est-ce que tu peux imaginer? Du bist im geistlichen Kampf Tu vas dans le combat spirituel und dann plötzlich hast du Gemeinschaft mit deinem Gott. et tout d'un coup tu es en communion avec ton Dieu. Du weißt, Gott ist mit dir. Tu sais, Dieu est avec toi. Und du weißt, dass Jesus in dir ist. Tu sais que Jésus est en toi. Der Heilige Geist wird dich führen. Le Saint-Esprit te dirige.
Es sind Engel um dich rum. Il y a des anges autour de toi. Und die Wolke der Zeuge sind da. Et la nuée de témoins est là. Wow. Was passiert denn dann? Wow, qu'est-ce qui se passe alors? Da wird dein Glauben stärker und stärker und stärker werden. Ta foi devient plus grande, plus grande, plus grande. Wir haben noch etwas. On a encore quelque chose. Wir haben das Wort Gottes. On a la parole de Dieu. Amen. Amen. Und manchmal ist es wie eine Waffe, die wir proklamieren können. Et parfois, c'est comme une épée, comme ça qu'on peut proclamer. Wir haben das Blut Jesus. On a le sang de Jésus. Wow. Wow. Gehört uns alle. Ist alles da für uns. Tout est là pour nous. Kannst du das einen Moment durch dein Herz gehen lassen? Est-ce que tu peux laisser ça descendre au fond de ton cœur? Alles, was mit dir ist, wenn du in den Kampf gehst. Tout ce qui est avec toi quand tu vas au combat. Wow. Aber jetzt möchte ich auch erzählen, was gegen dich geht. Mais maintenant, je veux aussi vous raconter ce qui va contre toi. Es gibt einen Teufel. Il y a un Satan, So wie es Gott gibt, comme Dieu existe, gibt es einen Teufel. il y a un diable. Und er ist gegen dich. Il est contre toi. Und er hasst dich. Il te hait. Er hasst Il dich. te haït. Kannst du lachen drüber? Tu peux rire de ça? Vor viele Jahren, ich habe gerade meinen Dienst frisch angefangen, Il y a plusieurs années, quand j'ai commencé mon ministère, kam ein Mann Gottes öfter zu uns in die Gemeinde. il y a souvent un homme de Dieu qui venait nous Ein voir. ganz starker Mann Gottes. Un très fort homme de Dieu. Und da war am Wochenende da. Il était là un week-end. Und Sonntagabend Et bin ich dimanche. mit ihm noch eine Pizza essen gegangen. Et le dimanche soir, je suis encore allée avec lui manger une pizza. Und die Pizza kommt gerade Et la pizza venait d'être servie. und er schaut mich an Et il me regarde. und ich sehe in seinem Blick etwas, was ihn schockiert. Et je voyais dans son regard quelque chose qui m'a choqué. Und ich schaute in die Augen Je le regardais dans les yeux. und er schaute mich ganz komisch an Et il me regardait tout bizarre. und er sagte, Piero, ich habe gerade eine Offenbarung bekommen, Et il me disait, Pierrot, j'ai juste eu une révélation. wie groß der Hass vom Teufel gegen dich ist. Combien grande est la haine de Satan contre toi. Er hat es ausgesprochen. Il l'a exprimé. Und dann kam von mir etwas raus. Alors il y a quelque chose qui est sorti de moi. Aber mein Glauben ist größer als dieser Hass. Mais ma foi est plus grande que cette haine. Und plötzlich spürte ich, wie das weggegangen Et tout ist. d'un coup, je sentais que c'est parti. Es gibt den Teufel, der kennt dich und er hasst dich. Il y a Satan, un diable, qui te connaît et qui te haït. Und ich kann das sagen, wir müssen Respekt haben davor. Je te dis, il faut qu'on ait du respect de ceci. Und der Teufel hat auch seine Engel, das nennt man Dämonen. Satan a aussi ses anges, ça c'est ses démons, Unreine Geister. et aussi des esprits. Und wenn wir kämpfen, kämpfen wir gegen die, nicht gegen Menschen, gegen die. Et quand on se bat contre eux, on se bat pas contre les humains. Aber jetzt die Frage, wo sind denn die Dämonen? Wo sind die unreine Geister? Et maintenant une question, qu'est-ce que c'est ces démons? Qu'est-ce que c'est ces esprits impurs? Wo sind sie? Où est-ce qu'ils sont? Weißt du, sie können die unsichtbare Welt sein, Ils peuvent être dans le monde invisible, aber sie können auch in dir sein. ils peuvent aussi être en toi. Oh. Oh. Du kannst manchmal auch oder der Einfluss von dämonischen Mächten in deine Gedanken, in deine Gefühle haben. Sie werden das geben. Tu peux aussi une influence démoniaque comme ça dans tes sentiments, dans tes pensées, ils vont te donner ça. Angst, Ablehnung, La peur, le rejet, alles Mögliche, Kritik. critique, tout genre de choses. Du musst wissen, der Feind kann auch in dich hineingehen. Il faut que tu saches, l'ennemi peut aussi rentrer en toi. Du musst wissen, wie er arbeitet. Tu sais, il faut que tu saches comment il travaille. Und ich glaube, das ist etwas, wie ganz wichtig ist. Et je crois que c'est quelque chose de très Und important. er wird es probieren. Et on peut essayer. Und er arbeitet in deine Gedanken und in deine Gefühle. Et il travaille dans tes pensées et dans tes sentiments. Und das kennt ihr alle. Ça, vous le connaissez tous. Und das kann stark sein. Et ça peut être très fort. Gib euch ein Beispiel. Je vous donne un exemple. Vor 3-4 Jahren war das ungefähr. Il y a 3-4 ans à peu près, War ich morgens auf le matin, je me réveille und ich war krank. et j'étais malade. Fieber, J'avais de la fièvre, Kopfschmerzen, mal à la tête, der Hals hat gekratzt. la gorge grattait. Und mein erster Gedanke, Ma première pensée, muss das sein, Herr? est-ce qu'il faut que ce soit maintenant, Seigneur? Muss das sein? Et pourquoi ça doit être maintenant? Weißt du, Männer können viel besser jammern als Frauen. Vous savez, les hommes savent gémir mieux que les femmes. Ich sehe ganz viele Frauen, die unter der Maske gerade strahlen jetzt. Je vois comme les femmes rayonnent maintenant sous les masques. Wir können das, Nous, on peut ça, besonders wenn wir krank sind. surtout quand on est malade. Ich kann das. Moi, je peux faire ça. Und das war mein erster Gedanke. Ça, c'était ma première pensée. Herr, warum? Seigneur, pourquoi?
Du hast mich doch lieb. Tu m'aimes donc. Ich könnte doch so viel gute Sachen machen. Je peux faire de tellement belles choses. Und jetzt bin ich krank. Et maintenant, je suis malade. Und ich mag gar nicht krank sein. J'aime pas être malade. Wie lange noch? Oh, combien de temps encore? Ich saß da auf meinem Bett Et j'étais là, sur mon lit. und plötzlich spricht der Herr zu mir. Tout d'un coup, le Seigneur me parle. Ich stehe auf, Lève-toi, gehe in dein Auto, va dans ta voiture, gehe nach Mannheim. va à Mannheim. Das ist eine Stadt, so 30 Kilometer ungefähr. C'est une ville à peu près à 30 km. Geh an den Bahnhof, Va à la à Gare. la gare. Geh in den Parkplatz runter rein. Va dans le souterrain, dans le parking. Ich brauche dich. J'ai besoin de toi. Wisst ihr, was ich gesagt habe? Vous savez ce que j'ai dit? Herr, hast du nicht gesehen, ich bin krank? Seigneur, tu as vu? Je suis malade. Hast du mich übersehen oder was? Tu as pas vu ça ou quoi? Weißt du, was der Herr, wenn ich ihm so sage, sagt, was er macht? Vous savez ce que le Seigneur me dit quand je lui dis des choses comme ça? Er schmunzelt. Il sourit. Piero, ich kenne dich. Pierrot, je te connais. Herr, kann niemand anders? Seigneur, tu peux pas envoyer quelqu'un d'autre? Oder morgen, nächste Woche? Ou demain, la semaine prochaine? Ich habe Fieber, Herr. J'ai de la fièvre, Seigneur. Ich fühle mich gar nicht gut. Je me sens pas bien du Ich weiß gar nicht, tout. ob ich Auto fahren kann. Je sais même pas si je sais rouler en voiture maintenant. Der Herr sagt gar nichts. Le Seigneur dit rien, Ja, aber ich wusste. mais je savais. Okay, ich bin aufgestanden, Ok, je me suis levée, krank, malade. Mantel an, J'ai mis le manteau, ins Auto gesessen, assis dans la voiture, Mannheim, Mannheim, in diesem Parkplatz da unten. dans ce parking là en bas, Und es war kalt et il faisait froid. und feucht. Humide. Und ich war sauer. J'étais fâchée. Die Freude am Herrn, ich weiß nicht, was das ist. La Ich joie, wusste nicht, was das war. la joie dans le Seigneur, je ne savais pas ce que c'était. Es war nur schlechte Laune. C'était que une mauvaise humeur. Dann fahre ich im Gehorsam da runter Alors, en obéissance, je descends là en bas. und sagte, Herr, ich bin da. Je dis, Seigneur, je suis là. Der Herr sagt, geh vom Auto raus. Seigneur dit, sors de la voiture. Es war kalt. Il faisait froid. Und ich laufe gerade ein paar Meter da unten Et je marche quelques mètres là en bas. und plötzlich heißt, Tout d'un coup, je le vis. in der Ecke Dans le coin là-bas, war ein dämonisches Wesen. il y avait un être démoniaque, Bestimmt 2,50 Meter groß, sans doute 2,50 m de war haut, wie eine Wolke. comme un nuage. Und er hat mich angeschaut. Et il me regardait. Und ich war so viel Hass ist weggekommen. Et il y avait tellement de haine qui sortait. Ich spürte dieser Hass, diese Ablehnung da. Je sentais cette haine, ce rejet. Und sagte, Herr, und jetzt? Et je disais, Seigneur, maintenant, Und er sagt, lauf rein. il dit, marche dedans, Geh in die Wolke hinein. rentre dans ce nuage. Und sag im Namen des Herrn, er soll gehen. Et dis-lui, au nom de Jésus, il doit partir. Der war 100-mal stärker wie ich. Il était 100 fois plus fort que moi. Ich war krank. Moi, j'étais malade. Meine Gefühle haben gesagt, du kannst nicht. Mes sentiments disaient, tu peux pas. Aber ich bin gegangen. Mais je suis allée. Ich mache 4, 5, 6 Schritte rein. Je fais 5, 6 pas dedans. Und ich habe es ihm gesagt. Et je lui ai dit. Und man Et ça fait chou. geht raus. Et c'est parti. Und ich sagte, Herr, kann ich nach Hause gehen? Et je dis, Seigneur, je peux rentrer chez moi maintenant? Das Bett ist noch warm. Le lit est encore chaud? Und er sagt, ja. Et il dit oui. Ich sitze ins Auto. Je m'assieds dans la voiture. Krankheit war weg, Fieber war weg, es war alles weg. La maladie était partie, la fièvre était partie, tout était parti. Alles. Tout. Es ging mir so gut. J'allais si bien. Die Freude am Herrn war da. La joie de Dieu était là. Verstehst du? Tu comprends? Und ich habe etwas kapiert. Et j'ai compris quelque chose. Dämonen Les démons können dich krank machen, peuvent te rendre deine malade, Gefühle, tes sentiments, alles Mögliche. toutes sortes de choses. Aber wenn du gehst, Mais quand tu vas, wirst du siegreicher sein. tu vas être victorieux. Denn Feind Parce que l'ennemi kann auch da drin arbeiten. peut aussi travailler là-dedans. Und das ist etwas, was du lernen Et sollst. ça, il faut que tu apprennes. Der Feind L'ennemi kann in uns selbst drin sein. peut être en nous. Da haben wir noch jemand, On a encore quelqu'un, der Ankläger der Brüder. l'accusateur des frères. Wenn du in den Kampf willst gehen, Quand tu veux aller dans le combat, wird er da sein. il va être là. Und er kann sogar nette Menschen benutzen. Il peut même utiliser des personnes très gentilles, Beispiel wie meine Frau. par exemple comme mon épouse. Ja, verstehst du? Du Ich comprends? weiß, ich muss in den Kampf gehen. Je sais, il faut que j'aille dans le combat. Und da kann sie plötzlich kommen. Tout d'un coup, elle peut venir. Du hast schon wieder nicht das aufgeräumt. Tu as de nouveau pas rangé ça. Du hast dies wieder nicht gemacht. Tu as de nouveau pas fait Und ceci. möchte ich sofort etwas dagegen sagen. Alors j'aimerais tout de suite répondre quelque chose. Und irgendwo wusste ich, okay, ich will jetzt keine Gemeinschaft haben mit dieser Anklage. Et je savais quelque part, je ne vais maintenant pas être en communion avec cette accusation, Deine Geschwister, avec tes sœurs, tes frères, deine geistliche Leiter tes leaders spirituels können
gegen dich gehen. Ils peuvent aller contre toi. Nicht sie, Pas eux, sondern der Geist, der in dir dran ist. mais l'esprit qui est derrière eux. Du musst es wissen, Il faut que tu saches, wenn du in den Kampf gehst, quand tu vas dans le combat, kann alles gegen dich gehen. tout peut aller contre toi. Willst du immer noch kämpfen? Tu veux toujours encore te battre? Die Bibel sagt, wer überwindet. La Bible dit c'est celui qui surmonte. Wer überwindet, wird alles bekommen, sagt die Bibel. Celui qui surmonte va tout avoir, dit la Bible. Es gibt so viele Sachen. Il y a tellement de choses. Tradition, La tradition, das macht man nicht. ça on fait donc Das pas. kann man nicht machen. Ça on peut pas faire. Weißt du, wenn der Heilige Geist etwas sagt, Tu sais, quand le Saint-Esprit dit quelque chose, mach es. fais-le. Eine von meinen Töchtern hat Bibelschule gemacht Une de mes filles a fait l'école biblique und dort war es nicht so ganz charismatisch. et là-bas, c'était pas très charismatique. Und meine Kinder sind ja extrem charismatisch, weil sie darin aufgewachsen sind. Et mes enfants sont extrêmement charismatiques parce qu'ils ont grandi là-dedans. Und dann erzählt sie mir, sie haben Gottesdienst mit Zell gehabt. Et alors, on me raconte, ils avaient fait un culte dans une tente Und da kommt eine Frau auf sie zu et il y a une femme qui vient la voir und sagt, sie hat so Unterleibschmerzen. et elle disait, elle avait tellement mal au ventre Und ob sie für die Frau beten kann. et elle disait, est-ce que je peux prier pour vous? Und der Heilige Geist sagt, meine Tochter, Et le Saint-Esprit dit à ma fille, bete nicht, ne prie pas, mach deinen Mund auf ihren Bauch und schrei rein. mets ta bouche sur son ventre et crie dedans. Hey, das Milieu war nicht unbedingt bekannt für so Sachen machen. Ce milieu-là, c'était pas très connu de faire ce genre de choses. Aber sie hat sich hingekniet, Mais elle s'est agenouillée, ihren Mund an den Bauch, elle a mis sa bouche au niveau du ventre hat einen Siegeschrei reingemacht. et elle a crié un cri de victoire dedans. Die Frau war sofort frei und die Schmerzen waren sofort weg. Et la femme était tout de suite libérée, les douleurs étaient parties tout de suite. Und dann ruft am Abend meine Tochter mich an. Le soir, ma fille me téléphone le soir alors. Papa, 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 ist das okay gewesen? papa, est-ce que c'était juste ce que j'ai fait? Sag ich ja. J'ai dit oui, Ich habe mich gefreut je me drüber. suis réjouie de ça. Verstehst du? Tu comprends? Tradition La tradition, kann der Feind benutzen. l'ennemi peut l'utiliser. Das macht man nicht. Ça, on fait Das pas. kann man nicht. Ça, on peut pas faire. Nur Priester, nur der Pfarrer, nur der Pastor darf das Que machen. le pasteur, que le prêtre, tous les leaders peuvent faire ça. Verstehst du? Lass dich nicht von Tradition binden. Ne te laisse pas lier par la tradition. Die Feinde kann die Tradition benutzen L'ennemi peut utiliser la tradition und dich lahmlegen. Und dich lahmlegen. et te rendre immobile, neutre. Wow. Und jetzt habe ich diese Frage. Maintenant, j'ai cette question. Weißt du, dass Gott dich ruft, in den Kampf zu gehen? Est-ce que tu sais que Dieu t'appelle à aller au combat? Oder denkst du, ich bin auch errettet und möchte Mitläufer sein? Ou est-ce que tu penses, oui, je suis sauvé, je voudrais juste suivre? Weißt du, wir werden den Sieg nicht haben, wenn die Christen nur Mitläufer sind. Tu sais, on va pas avoir la victoire si les chrétiens, c'est que des gens qui suivent. Als Corona angefangen hat, Quand Corona a commencé, war es sehr bedrohlich. c'était assez dangereux. Und ich habe gesagt, Herr, das ist gefährlich. Et je disais, Seigneur, ça c'est Und dangereux. das ist nur ein Anfang. Et il disait, c'est que le début. Und es werden Sachen kommen, die schlimmer werden sein. Il y a des choses qui vont venir qui vont être pires. Die Welt wird erschüttert werden. Le monde va être ébranlé. Die Gemeinde werden erschüttert sein. Les églises vont être ébranlées. Christen werden erschüttert Les sein. chrétiens vont être ébranlés. Weißt du, und es ist wichtig, Et tu sais, je crois que c'est important dass wir vorher lernen qu'on apprenne avant zu kämpfen. à se battre. David sagt diese wunderbare Bibelvers. David disait ces versets bibliques merveilleux. Verstehst du? Er war ein Kämpfer. Tu sais, lui, c'était un battant. Und wenn 10.000 zu rechts und 1.000 zu links, ich bleib stehen. Quand il y a 10 000 à ma droite, 10 000 à ma gauche, moi, je reste debout. Ich mag nicht gern Angst, Leute. Moi, j'aime pas faire peur aux gens. Aber wir gehen nicht in gute Zeiten hinein. Mais on rentre pas dans des temps très favorables. Es ist so etwas wie ein dämonischer Einfluss, wie über die Erde kommt. C'est comme une influence démoniaque, comme ça, qui vient sur la terre. Er guckt ja wahrscheinlich auch ab und zu Nachrichten. De temps en temps, je regarde les infos. In Deutschland ist es gerade so eine Welle. En Allemagne, comme ça, il y a une vague. Da gibt es Jugendliche, Il y a des jeunes. die sitzen sich auf die Autobahn, machen die Autobahn zu. Ils ferment l'autoroute, ils s'assiedent sur l'autoroute. Sie nehmen Sekundekleber und sie kleben sich an.
Ils prennent de la superglue et ils se collent sur l'autoroute. Und die Polizei braucht manchmal über eine Stunde, um das wegzumachen. Et la police, il lui faut parfois plus d'une heure pour enlever ça. Und dann schmeißen sie altes Essen auf den Boden. Et ils jettent de la nourriture par terre. Und sie sagen, wir werden alle Städte gehen, das machen, Et ils disent on va aller dans toutes les villes et faire ceci. bis der Bundeskanzler ein Gesetz macht, dass altes Essen verboten ist, wegzuschmeißen. Et il dit on va continuer à faire ça jusqu'à ce qu'il y ait une loi qui soit votée par le président que la nourriture qui est à jeter ne soit plus jetée Es gibt, du jetzt so, supermarché. es gibt jetzt so humanistische Leute, die denken, ja, das ist gar keine schlechte Idee. Et il y a des gens humanistes qui disent oui, mais c'est pas une idée tellement mauvaise. Weißt du, was das ist? Tu sais ce que c'est ça? Das ist ein humanistischer Geist und ein Rebellionsgeist, die zusammenkommen. Ça, c'est un esprit religieux et humaniste qui se rassemble. Weißt du, Leute arbeiten den ganzen Tag, Tu sais, il y a des gens qui travaillent toute la journée. sind müde, Ils sont fatigués. kommen von der Arbeit zu Hause. Ils rentrent du travail le soir. Und dann stehen sie eine Stunde, zwei auf der Autobahn, können nicht nach Hause Et gehen. alors, ils sont là sur l'autoroute 1-2 heures. Ils peuvent pas rentrer chez eux. Weil vielleicht junge Leute, die noch nie geschafft haben für ihr Geld, Parce que des jeunes qui n'ont jamais travaillé pour leur argent, unter dem Einfluss sind von diesem Geist der Rebellion, Geist des Humanismus. parce qu'ils sont sous l'influence de cet esprit de rébellion humaniste. Sie wollen die Welt retten, Ils veulent sauver le monde, aber hinter dran ist ein dämonischer Einfluss. mais derrière, il y a une puissance démoniaque. Der humanistische Geist Cet esprit humaniste, ist einer der schlimmsten, wie es gibt. c'est un des esprits les pires. Und er verbindet sich mit dem religiösen Geist. Et il se lie avec l'esprit religieux. Und es gibt eine Rebellion. Et il y a une rébellion. Und es wird kommen. Et ça va venir. Wo wir in Frankreich gesehen haben, die Geldwesten. En France, on a les gilets jaunes. Und es wird in allen Ländern wird es aufstehen. Et ça va se lever dans tous les pays. Und es wird ein Chaos werden. Et ça va devenir un chaos. Ich war vor einigen Jahren in französisch Guyana. Il y a plusieurs années, j'étais en Guyane française. Und dann fahre ich mit diesem Pastor dort an einen Platz. Et là, avec ce pasteur de là-bas, j'étais à une place. Und da war gerade eine Manifestation. Et à ce moment-là, il y avait juste une manifestation. Und das haben die linke Gewerkschaft gemacht. Et c'était ceux de gauche qui avaient organisé ça. Und dann stand ich da Et alors, j'étais là debout. und er sagt mir, Piero, was spürst du? Et il me disait, Pierrot, qu'est-ce que tu sens là? Und ich spürte richtig so eine dämonische Aggressivität, wie da war. Et je sentais vraiment comme ça une agressivité démoniaque qui Und était Gewalt. présente, de la violence. Es waren vielleicht nur 500 Il n'y Leute. avait peut-être que 500 personnes. Eine Polizei war auf einer La Seite. police était d'un côté, Aber es war geladen, mais c'était vraiment très chargé, dämonisch geladen. chargé démoniaquement. Und dieser Pastor, Et ce pasteur, es ist ein Apostel, c'était un apôtre. sagt, Piero, ich zeige dir etwas. Il dit, je vais te montrer quelque chose, Pierrot. Und er hat seine Hände gehoben Il a élevé ses mains und er hat gesagt, diese Geister gehen weg in Jesu Namen. et cet esprit s'enlève au nom de Jésus. Und der Friede Gottes wird kommen. La paix de Dieu va venir Und alle anderen Mächte werden weggehen. et toutes les autres puissances vont partir. Du kannst es nicht glauben. Tu peux pas croire maintenant. Nach einer Viertelstunde hat sich alles aufgelöst. En un quart d'heure, tout était parti. Die Polizei hat gestaunt. La police avait été regardée, Sie waren erstaunt, ils étaient ébahis. was da passiert ist. Ce qui s'était passé, Haben sie nie erlebt. ils n'ont jamais vécu ça. Es war geplant für den ganzen Tag. C'était planifié pour toute la journée, Mit Gewalt. avec de la violence. Es war nichts mehr da. Il n'y avait plus rien. Er hat Autorität genommen Il a pris autorité über diese Geist, der dran ist. sur cet esprit qui était derrière. Glaubst du, dass Gott uns so Autorität geben kann? Est-ce que tu crois que Dieu peut nous donner une telle autorité? Die bekommst du nicht an der Klagemauer, Celle-là, tu la reçois pas devant le mur de lamentation, sondern wenn du ein Kämpfer bist. mais quand tu es dans le combat. Es können 1000 Leute sein, Ça peut être des milliers de personnes dämonisch beeinflusst. influencées démoniaquement. Und du sagst, diese dämonische Mächte, Et toi, tu dis, ces puissances démoniaques, in Jesu Namen wird weggehen. au nom de Jésus, vous partez. Und die Leute werden frei sein. Et les gens vont être libres. Die dämonischen Mächte werden stärker werden. Les puissances démoniaques vont devenir plus puissants. Sie werden stärker werden. Ils vont devenir plus forts. Der Einfluss von Dämonen L'influence des démons wird ganz stark mit dem Geist des Humanismus und religiöser Geist arbeiten. va travailler très fortement en collaboration avec l'esprit humanisme et religieux. Und es wird zu einer Gewalt kommen. Et il y a une violence qui va venir. Was machen wir? Qu'est-ce qu'on fait? Wir haben Autorität. Nous, on a de l'autorité. Nicht gegen Menschen, Pas contre les humains, sondern die Mächte der mais Finsternis. contre ces puissances des ténèbres.
Wenn die Pläne von der Hölle alle rauskommen, quand les plans de l'enfer vont tous venir, dann wird Gott seine Pläne offenbaren. alors Dieu va révéler ses plans Durch Propheten und Apostel. au travers des apôtres, des prophètes. Und das geschieht gerade. Et ça se passe maintenant. Und ihr werdet diese Autorität und die Pläne bekommen, Et vous allez avoir ces plans et cette autorité mit Engeln zu arbeiten. de travailler avec les anges. Diese Wolke der Zeuge wird mit euch sein. Cette nuée de témoins va être avec vous. Du wirst so viel Glauben haben. Tu vas avoir tellement de foi. Das, was wir jetzt Beispiel heute Abend erleben, Ce qu'on vit ce soir maintenant, auch du, wie gerade zuschaust, aussi toi qui regardes à la télé, ist ein Anfang. c'est un début. Aber geh in diese Armee hinein. Rentre dans cette armée. Hör auf, religiös zu sein. Arrête d'être religieux. Jesus sagt, Jésus dit wenn du lau bist, que si tu es tiède, spuckt dich raus. il va te cracher. Du sollst brennen. Il faut que tu brûles. Du musst brennen für Il ihn. faut brûler pour lui. Und die Entscheidung in deinem Herzen nehmen. Et de prendre cette décision dans ton cœur. Ich werde Kämpferin Gottes sein. Je vais être une battante de Dieu. Ein Kämpfer Gottes Un sein. battant de Dieu. Ein Kämpfer Gottes Un sein. battant de Dieu. Amen. Amen. Ich möchte dich fragen jetzt, J'aimerais te demander maintenant, hast du Sehnsucht danach? est-ce que tu as soif de cela? Ist etwas in dir drin? Est-ce qu'il y a quelque chose en toi? Ich möchte zu dieser Kategorie Leute gehören. J'aimerais appartenir à ce genre de personnes. Ich möchte diese Autorität Gottes bekommen J'aimerais recevoir cette autorité de Dieu gegen diese Mächte der Finsternis. contre cette puissance des ténèbres. Ich möchte, dass mein Land J'aimerais que mon pays eine Erweckung erlebt. vive un réveil. Ich möchte, dass mein Land, J'aimerais que mon pays, meine Familie ma famille, gerettet werden. soit sauvée. Komm, wir stehen mal auf und Venez, stellen uns vor Gott einen levons-nous Moment. devant Dieu. Auch du zu Hause, Aussi toi à la maison, du kannst aufstehen. tu peux te lever. Wenn du laufen kannst, kannst du Si aufstehen. tu peux marcher, lève-toi. Ich möchte, dass du so bewusst heute Abend, J'aimerais consciemment, toi à la maison, dass du vor Gott stehst. que tu sois devant Dieu, Ganz allein vor Gott. tout seul devant Dieu. Der, wie der Himmel und Erde gemacht hat. Celui qui a créé le ciel et la terre, Der, wie das Leben geschenkt hat. celui qui a offert la vie, Der, wie der Jesus offenbart hat. celui qui t'a révélé Jésus, Dass du vor ihm stehst. que tu sois là, debout devant lui. Und während dass du jetzt vor Gott stehst, Et pendant que maintenant tu es debout devant lui, und es ist ein heiliger Moment, c'est un moment saint, da werden Engel kommen il y a des anges qui vont venir und dich anschauen et te regarder und sehen, dass du ein Gelübde machst. et voir que tu fais une promesse. Gott, ich will. Dieu, je veux zu dieser Armee gehören. appartenir à cette armée. Denk dran, Pense à cela. die Wolke der Zeuge, La nuée de témoins die schaut dich an. te regarde. Und da sind Leute drin, Et là, il y a des gens là-dedans. die kennen dich. Ils te connaissent. Die kennen dich. Ils te connaissent. Steh in der Mitte dieser Wolke. Sois au milieu de cette nuée. Engel sind da. Les anges sont là. Sie sind da. Ils sont là. Es ist so, wie der Herr sagt, C'est comme si le Seigneur disait, willkommen in meiner Gebetsarmee. bienvenue dans mon armée de prière. Willkommen bei der Kämpfer und Kämpferin. Bienvenue chez les battants et chez les battantes. Steh einen Moment in dieser Heiligkeit Gottes drin. Sois un moment dans cette gloire de Dieu. Es ist egal, wo du bist, Peu importe où tu es, wann es geschieht, quand ça se passe, wenn Gott dich ruft, quand Dieu t'appelle, dann musst du ihm eine Antwort geben. il faut que tu lui donnes une réponse. Eine Antwort. Il faut une réponse.
Es sind Leute da, Il y a des gens qui sont là, die haben so lange gekämpft schon. ils sont déjà battus depuis longtemps. Aber du hast den falschen Kampf gekämpft. Mais tu t'es battu dans le mauvais combat. Gott sagt, ich möchte dir lernen, Dieu dit, j'aimerais t'apprendre mein Kampf. mon combat. Und es ist etwas ganz anderes. Et c'est quelque chose de tout différent. Du wirst nicht mehr kämpfen gegen Fleisch und Blut, Tu ne vas plus te battre contre la chair et le sang, gegen Umstände, contre les circonstances, gegen Armut, contre la pauvreté, gegen Schwachheit und Krankheit. contre la maladie, la faiblesse. Du wirst meinen Kampf nehmen. Tu vas vivre mon combat. So wie Elia gegen die Baalspriester gekämpft hat, Comme Élisée s'était battu contre les Baals, prêtres, so wirst du kämpfen. toi, comme ça, tu vas te battre. Gott ruft dich. Dieu t'appelle, Nicht auf der untersten Ebene, pas au niveau le plus bas, sondern auf einer ganz anderen Ebene. mais dans un tout autre niveau, Gerade jetzt. maintenant. Wow. Wow. Ich möchte gerne etwas Prophetisches machen. J'aimerais faire quelque chose de prophétique maintenant. Gisela, Gisela, fang mal nur an zu pfeifen. commence à siffler. Und in diesem Pfeifen wird Gott Menschen rufen. Et dans ce sifflement, Dieu veut appeler des gens. Du wirst Gott hören, wie er dich ruft in diesem Pfeifen drin. Tu vas entendre que Dieu t'appelle au travers de ce sifflement. Wenn du da bist. Si tu es là Du spürst gerade, wie Gott dich ruft in diesem Pfeifen drin. et tu sens que Dieu t'appelle au travers de ce sifflement, Komm nach vorne. viens devant. Einige werden geheilt werden, Certains vont être guéris körperlich, corporellement von Verletzungen. de blessures. Und wenn du zu Hause bist Si tu es à la maison und du hörst Gott dich rufen, et tu entends Dieu qui t'appelle, knie dich hin. agenouille-toi. Es wird dich etwas berühren heute Il y a Abend. quelque chose qui va te toucher ce soir. Es wird dich berühren. Il y a quelque chose qui va te toucher. Ist jemand, du hast eine Hautkrankheit, Il y a une personne, tu as une maladie de peau. schon jahrelang. Depuis des années, Und es wird weggehen. ça va s'en aller. Das Joch ist zerbrochen. Le joug est brisé. Zerbrochen. C'est brisé. Zerbrochen. C'est brisé. Zerbrochen. C'est brisé. Dieser Mann gerade hier, du bist im Kampf gerade jetzt. Tu es dans le combat maintenant. Es zerreißt wie dein Herz. C'est comme si ton cœur se déchirait. Du willst die Freiheit nicht ganz aufgeben. Tu veux pas complètement lâcher ta liberté, Aber Gott ruft dich heute Abend. mais Dieu t'appelle ce soir. Er ruft dich. Il t'appelle. Er ruft dich. Il t'appelle. Sei bereit, deine Freiheit, Sois prêt à lâcher ta liberté, deine Freiheit. ta liberté, Und du wirst die Freiheit des Geistes finden. et tu vas trouver la liberté de l'esprit. Komm nach vorne. Viens devant, Und du wirst sehen, wie etwas Neues geschehen wird in deinem Leben. et tu vas voir ce qui va se passer de nouveau dans ta Ganz vie. nice. De nouvelles choses, Ganz neu. des nouvelles choses. Wow. Ist jemand, wie gerade da vorne ist und Gott berührt deine Lippe? Il y a quelqu'un qui est devant et Dieu te touche aux lèvres. Du spürst gerade, wie ein Strom deine Lippe berührt. Tu vois comme si un courant électrique touchait tes lèvres.
Und Gott sagt, ich werde meinen Ruf in deinen Mund reinlegen. Dieu dit, je vais poser mon appel dans ta bouche. Du wirst Tage haben, Tu vas avoir la puissance. wo du rufen wirst. Ou quand tu vas appeler. Wo du rufen wirst. Quand tu vas appeler. Wo du rufen wirst. Quand tu vas appeler. Wow. Danke, dass Engel freigesetzt werden heute Abend. Merci que des anges sont libérés ce soir. Ist egal wo. Peu importe où c'est. In Frankreich, En France, in der Schweiz, en Suisse, in Belgien, en Belgique, in Afrika. en Afrique. Werden freigesetzt. Ils sont libérés. Wow. Danke, Herr, dass du es machst, Merci Seigneur que tu le fais. dass es jetzt gerade geschieht. Que ça se passe maintenant. Wenn du spürst, dass gerade der Herr Si tu sens maintenant que le Seigneur deinen Mund berührt, touche ta bouche maintenant, leg deine Hand drauf. mets ta main dessus. Ich möchte beten, dass J'aimerais prier Engel jetzt deine Liebe berühren. que Dieu, des anges touchent tes lèvres maintenant. Jetzt. Maintenant. Du wirst manchmal in der geistlichen Welt Parfois dans le monde spirituel, einen Ruf, einen Schrei reinlassen. tu vas faire entrer un cri Und dämonische Mächte werden weggehen. et les puissances démoniaques vont partir. Ein Engel werden kommen. Et les anges vont venir. Es ist eine prophetische Zeit. C'est un temps prophétique. Es ist eine prophetische C'est Zeit. un temps prophétique. Es ist hier. C'est là. Es ist jetzt hier. C'est là maintenant. Danke, Herr, Merci Seigneur dass du heute Abend Beute machst. que tu fais des proies ce soir. Wo Hexerei dein Leben zerstören wollte. Der Herr sagt, du wirst mal eine prophetische Elia-Salbung bekommen. Und Tod, wo du probiert hast, diese Frau zu zerstören, der Geist des Lebens soll kommen. Soll jetzt da sein. Soll jetzt da sein. Danke, Herr, dass sie wie ein Adler fliegen wird. Sie wird kommen. Du wirst Menschen berühren, Herr. Du wirst Menschen berühren. Tu vas toucher des personnes, Seigneur. Und jetzt. Maintenant. Wow. Müdigkeit ist zerbrochen. Ist weg. Müdigkeit ist zerbrochen. Eine neue Zeit kommt. La fatigue est Eine neue brisée. Un Zeit. temps nouveau vient. Danke, Herr, dass dieser Hunger nie aufhören wird. Hunger nach dir. Merci que cette faim ne va jamais s'arrêter. Faim de toi. Nie. Jamais. Wow, atme es noch ein. Inspire encore. Es ist gerade die Zeit, wo Engel C'est un temps où les anges, kommen in Häuser hinein. ils viennent dans les maisons aussi. Sie kommen jetzt rein. Ils rentrent maintenant. Jetzt. Maintenant. Jetzt. Maintenant. Lass uns Momente der Herrlichkeit Gottes sein. Restons un moment dans la gloire de Dieu. Lass in dem Moment uns ihn anbeten. Adorons-le un moment. Und dann wird Martin auch wahrscheinlich ein paar Eindrücke weitergeben Et und euch Martin va führen. encore partager certaines impressions qu'il a.
Jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm, so wie du bist und bitte an. Komm, so wie du bist vor deinem Gott. Komm, komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm, so wie du bist und bete an. Komm, so wie du bist vor deinem Gott. Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. So komm, so wie du bist und bitte an. Komm, so wie du bist vor deinem Gott. Komm, vor deinem Gott. Komm. Okay. Ich möchte euch einen Eindruck weitergeben. J'aimerais vous donner une impression que j'ai. Als Piro gepredigt hat, Quand Pierrot a prêché avant, hat mich der Heilige Geist an etwas erinnert. le Saint-Esprit m'a rappelé quelque chose. Vor einigen Jahren waren wir in Israel Il y a quelques années, on était en Israël und wir hatten dann an einem Tag einen Gebetseinsatz auf den Golanhöhen. et on avait un jour comme ça, un jour de prière sur le haut du mont Golan. Ja. Und Piro hat mich gefragt, das Gebet zu leiten. Et Pierrot m'avait demandé d'être le leader de cette prière. Ja. Und in der Nacht hatte ich einen Eindruck. Et la nuit, j'avais une impression. Und Gott hat gesagt, da warten Engel des Sieges auf euch. Et Dieu disait, il y a des anges de victoire qui vous attendent là en haut. Und ich habe den Herrn gefragt, was sollen wir machen? Et je demandais au Seigneur, mais qu'est-ce qu'il faut qu'on fasse? Und er hat gesagt, ihr sollt einfach den Namen Jesus erheben. Et il faut simplement que vous éleviez le nom de Jésus. Und diese Engel, die werden kämpfen Et ces anges, ils vont se battre für das Land. pour le pays. Ja. Und wir sind auf diese Golanhöhen hochgegangen, Donc on est monté sur ces en hauteur du mont Golan, die Israel damals im Sechstagekrieg zurückerobert hat. que Ja, Israël avait, Im Sechstagekrieg dans la guerre de 6 jours, avait repris. erobert, ja. Und wir haben dort den Namen Jesus Et erhoben. là-bas, on a élevé le nom de Jésus. Und das war das, was wir gemacht haben. Et c'est ce qu'on avait fait. Wir haben den Sieg von Jesus erhoben Et on a élevé la victoire de Jésus là en über haut, das Land. au-dessus du pays. Und das haben wir gemacht. Et ça, on l'a fait. Und dann sind wir in die Stille gegangen. Et après, on est dans un moment de calme et de paix. Und wir haben im Geist gesehen, Et dans l'esprit, nous avons vu wie Engel aufgestanden comme sind. des anges se sont levés Und sie haben gekämpft für dieses Land. et ils se sont battus pour ce pays. Viele Beter Beaucoup d'intercesseurs hatten Offenbarungen über Engel, die kämpfen. avaient des révélations d'anges qui se battent. Und es war eine ganz besondere Zeit. Et c'était un temps très spécial. Und am Ende des Gebets, Et à la fin de la prière, es war gerade so nachmittags Sonnenuntergang, c'était l'après-midi, le soleil descendait.
haben wir auf den See Genezareth geschaut et on voyait sur le lac de Génézareth. und da war wie ein riesiges Feuerschwert. Et il y avait comme une immense épée en feu. Und ich wusste, Gott hat einen Sieg gemacht Et je savais, Dieu avait eu une victoire für dieses Land. pour ce pays. Und 2-3 Tage nachdem wir wieder zu Hause waren, 2-3 jours après, quand on était de nouveau à la maison, hat Donald Trump damals verkündet, Donald Trump avait dit dass Jerusalem offiziell die Hauptstadt sein soll von Israel que Jérusalem allait être la ville principale d'Israël und dass die Botschaft nach Jerusalem verlegt wird. et que l'ambassade allait être en Israël, Die Botschaft von den USA. des USA. Und die ist bis heute da. Et elle est toujours encore là. Du kannst mal Amen Tu sagen. peux dire Amen. Okay. Ok. Und ich spürte, heute sind diese Engel des Sieges da. Et je sentais ce soir que ces anges de la victoire, ils sont là. Jetzt in dieser Zeit, Maintenant, dans ces temps wo die Pforten der Hölle am Aufstehen sind, où les portes de l'ennemi sont en train de se lever, sollen wir uns eins machen il faut qu'on soit un mit dieser Armee des Himmels. avec cette armée du ciel. Und es ist wichtig, Et c'est important dass wir den Sieg von Jesus erheben. qu'on élève la victoire de Jésus, Dass wir den Namen von Jesus erheben. qu'on élève le nom de Jésus Über unsere Länder, au-dessus de nos pays, unsere de Familien, nos familles, unsere Stadt. de nos villes. Und das sollen wir heute Abend machen. Et ça, il faut qu'on le fasse ce soir. Und die Engel werden dabei Et sein. les anges vont être avec nous. Und die Engel werden kämpfen. Et les anges vont se battre. Und der Sieg Gottes, Et la victoire er de wird mit Dieu uns sein, va être avec nous. wenn wir den Namen Jesus die Ehre geben. Quand on donne au nom de Jésus toute la Alléluia. gloire. Und lasst uns jetzt die Hände erheben Maintenant, élevons nos mains ensemble. und Jesus groß machen. Et rendre Jésus grand. Doch vielleicht Jesus, wir erheben